Kaintutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Tamang oras, alas 12:39. An oras hatod sa Indokang. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Leon Extra Strong Beer. Bangis mo! Mga tugang, eskaramusa na sa DCGB! Eskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana, Marina, intra na sa Escaramuza. Maray na pagkahapon. Kuya Nald, kinigig mo man ako, Nald. Sabi mo, dakulong pa ang commercial mo. May tig-edit pa ako, Kuya Nald, na bareta. Maray na pagkahapon po sa Gabos na nakaantabay ngunya na pagkahapon. Ano lamang po tabi ang sinong pinagkakabisihan dyan? Mauran-uran na pagkahapon po sa Indo. Ano po ang pamanggihan, pangutuhan po tabi nito dyan. Pag si ate yun sa naghahanap nin pangutuhan, ibig sabihin, day pa po yan nangungudto. Kumusta po kamo? Anong pinagkakabisihan po nito dyan? And basahon ko lang po itong pangapudan man kan Department of Education Bicol. Dalan po ta kasuhapon, nagkakirigkigan po tabi kita kan mga nangyari po dyan sa may parte kan Zamboanga. In fact, so amigo mi ni Sir Mar, si Sir Ronald, before pa magluwas itong bareta po tabi, makaabot sa lado nasyonal, igwan ako nahiling ko nito si Sir Ronald na nagpost sa iyang official Facebook page, Facebook account, dahilan po tabi ita, ngayon siya duman sa may parte kan Zamboanga. Iguman po kaya nin ipig papaluwas na statement po tabi asin pangapudan, asin apelasyon po ang Department of Education. Sabi digdi, the Department of Education appeals to the members of the media, vloggers, content creators, and the public to refrain from posting, sharing, or amplifying videos, photographs, or other sensitive material showing the incident or its aftermath. At its difficult time, we ask everyone to respect the privacy and dignity of the affected families, learners, school personnel, and the entire Ateneo de Zamboanga University community. The circulation of such material may further compound the trauma of those directly affected and cause additional distress to their loved ones. We also urge everyone to allow law enforcement authorities to conduct their investigation without interference and to rely only on verified information from official sources. Last part nini, let us choose compassion over clicks. Our priority must be the safety, dignity, and healing of the affected school community. Yan and sukapisan ng mga broadcaster ng Pilipinas, igwaman po tabi kaiyan ni na pangapudan, digdi po tabi sa tuyang palibot na, syempre, partikular na kan Kuya Naldo man sa mga nasa media, dahil saro baga po yan sa naging sentro kan hururon po tabi kaso hapon, lalo na po bako na karaw-karaw na sa sarong taon may mga siring kanay po katang insidente bilang kata mga responsible may responsible journalism po baga and kita bilang mga po digdi nagataonin mga informasyon, dapat po tabi na maging sensitive kita kaiyan. And ang involved pati duman Kuya Nald, estudyante go baga po sa simple po baga nga ni na pag taon ni na police report, day na po baga iyan pig tigtatao mga pangaran
pati nga ni Kuenal an address, pati na an identity ka, hindi po yan tigpapaluwas po tabi sa publiko. Ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas man po, igaman rin ipigpaluwas ni na statement kayan. Sabi digdi, statement on responsible reporting and legal compliance regarding the school shooting incident in Zamboanga City. Sabi digdi, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas extends its deepest sympathies to everyone. Halat mo na Kuya Nalda. Sabi digdi, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas extends its deepest sympathies to everyone affected by the tragic school shooting in Zamboanga City. We urgently remind all news outlets, journalists, content creators, and social media users that protecting human dignity and the rights of the minors must take absolute precedence over views, likes, or speed. Please practice empathy and responsibility online by following these steps. Sabi di, protect minors, do not post, share, or broadcast the names, faces, or identifying details of children involved in traumatic events. Whether they are victims or involved in the incident, protect them from further trauma and public sensationalism. Respect victims and families. Give grieving families privacy. Never share graphic imagery, uncensored media, or intrusive footage of private grief. Prioritize humanity over speed. Sensitivity and safety must take precedence over breaking news first. If you have posted unblurred photos, graphic videos, or private details of those involved, please delete, blur, or take them down immediately. Sabi nila, let us share content with restraint, empathy, and respect for the law. Ayan po dahilan po ngunyan ko yan na, lalo na po ngunyan na, day ko man sabing, may maraot na epekto ining tig baga ko yan, tig monetize and social media. Pero kaya ngunyan, for the sake of views, for the sake of shares, day na po, may mga nagkakapira kitang mga, bako lang dito, kita marayo. May mga nagkakapira po tabi na mga pasaway man, nakakalingaw po tabi kan mga rules and regulation. Pag-abot po sa pagpapresentar kan siring kaya na ororo. May nahiling ako Kuya Nald dati. Naramdaman mo Kuya Nald su istorya kan sunawara na parasira na nagpasiringan di kay Sir Mar na kung ni Sir Mar eh. And nahiling ko Kuya Nald. Aran niyo lang ito duman na sa inda pong lugar. Aram mo Kuya Nald su ginibo. Tinutukan su agom ki camera. Naghihibi su agom. Ikaw mo do Kuya Nald magadanan ka ki agom. Tas ang hapot mo, ano ang sa imong namamatian? Diba, maski Kuya Nald na sabi nga ni ibaga, naramdaman ko, sabi ko duman, ang pagiramdam ko duman sa kan Sabado kayo, imbitado ako dyan sa Kagbakong High School. Nag-share ako about news writing. And may naghapot duman, paano mo nga siya Ate Angel, paano mo siya i-handle na araw katong sitwasyon? Maski Kuya Nald na nagtugot ang pamilya na magpa-interview, let's be sensitive po tabi sa tuyang mga hapon. And dakol na po kaya ang mga nagsisirculate. Nahiling ako, may dati takitang pag-iriba sa media, bako man taga DCDB, na nag-rant sa Kuya Nald sa Facebook dahil may sarong dakulang network sa National Kuya Nald na rumdum mo Kuya Nald su insidente kan su pangbabadilman sa Tacloban. Pig-post niya su picture kan nagadan na estudyante. And kita po baga bilang may pagsusunod magkita ka ng mga rules and bilang sabi nga baga humanity, maging maingat po tabi kita kaya. And sana dahil manlugod ki mga may mag-share kaya sa social media dahil sabi nga ni ibaga nararamdaman ko kahit may mga amiga ako dyan sa DOH po tabi na pwede po tabi na makakuanin nin idea itong mga personang iyan. Dahil may nabasa ako Kuya Nald, pag mga siring da kaya na mga insidente,
pwede ta ngayon may associate ngayon siya sa suicide. Duman po baga sa pag-suicide, arog ka iyan, as much as possible na dahil mo siya i-detalye kung paano nito ginibo. Kasi dahil taara may mga personang siling ka iyan ng mga nagka-experiensyahan man. Nagkakaigo po sila ng ideya kung paano nagigibuhon iyan. Yan medyo maging masalan kita kayan and kita bilang mga, maski ba kita nasa media, bilang mga social media users po tabi, maging responsable po kita kayan. And pabayaan ta na ang mga otoridad po tabi ang magibo po nin mga magkakanigong mga lakdang man, mga measures na kinakaipuan po nilang gibuhon, tangani po masiguro man na susaindang tigibong investigasyon ang dahilan po maaapektaran. For now, ang magibuta itong ipagpangadji itong pamilya po tabi ka itong mga nagadan and then itong baho kaya karaw-karaw ko trauma mamananggad na magkaka-experiensyahan kay ito asin na namamatian ngunyan kay itong mga witnesses asin syempre mga estudyante po duman sa nasabing eskwelahan. And sana arugan pa nga ko kan malas tayo na may nangyari sa Tacloban. Sana po dahil man mangyari na giraray po kaya na may magbubuwis din buhay. Sabi nga ni ibaga duman sa Bareta, ang eskwelahan nga dapat nga na saro baga nga yan sa mga safest place. Kasi baga, sabi baga, ang eskwelahan nga ikayo nga yan, ikaduwang harong kan mga estudyante. Pero sa mga araw kayo ng mga nangyayari di, mapapahapot ka, sa inkuyanald ang problema, tanata nagkakaigwa kasi rin kayo ng mga insidente, hindi po tabi sa tuyang palibot. Maray na pagkauto kay Ma'am Tet Aldana Hakub, gan Ravax Animal Bite Center. Ma'am Tet, maray na pagkauto po tabi dyan sa imong opisina. Sa inka po ngunan Ma'am Tet na branch. Sa inka po ngunan na branch kan Ravax Animal Bite Center. Pero ang Ravax dyan po sa Barangay Sagmin, 7 a.m. to 6 p.m. na po sinda. From Monday to Sunday. Ako may mga errands po kamo dyan, di na kamo mag-adit na medyo malilit kamo magpasiring dyan. Maray na pagkauto kay Sir Gravito Toledo Jose, kay Ma'am Vilma Tolosa, kay Sir Junel Mendez Maraya Lana, kay Sir Homer Ellis Talola na kantabay man ngunyan, kay Ma'am Nelly Loma Labios, kay sa ipo ini, kay Kuya King Reginaldo, dyan po tabi sa Barangay Bunker 1, Legazpi City, kay Ma'am Nor Lorilla Llasos, kay Kuya Louie Ariola, kay Ma'am Shirley Antiquera Bolaños, and then kay Sir Willard Duante. Sabi na good afternoon po ngaya Ma'am Angel. Maray na pagkautuman kay Eliseo Jojo Alamil, kay Jessie Ofresio, kay Ma'am Rosario Aidalia Macaraeg, Gravito Toledo Jose, Marlene Imperial, Len Medjavillo Taf, kay Ma'am Jenny Franco, and then kay Sir Ricky Lutino Tigaon. And para po duman sa mga kasubago piglansar po dyan tabi sa Concourse Legazpi. Ito po tabi na sensor, itong QR code para po duman mas madaling ma-identify. Kung halimbawa ko yan kamo bilang mga individual residente po kan Legazpi, may nakakamati kamo ko nagkiso grabe po bagang kalintura, mga sintomas po tabi kan helang na dengue. Lansar na po yan kan Legazpi City. Dahilan po tabi medyo alarming ang kaso kan dengue cases. Digdi po tabi sa tuyang syudad. And sa pagkikaiyan, sabi kasubago ni Dr. Francis Gerald Gomez, medyo ngayon nalilate nga kami sa pagkolekta ngayon ng datos dahil ma-report nga iyan ang mga aki ngayon ng datos, totally ngayon mga nagkaka-affectaran kayan, mga nakakagat ni namok na may helang na dengue. Ngayon na ngayon sa ospital. Dito na ngayon nagigibuan ngayon or nagkakatawan ngayon magkakanigong atensyon na medical kung may mga sintomas pa sa na ngayon. Dahil nga syempre imagine, sa tantang barangay kan Legazpi Mananggad Kuyanald and bako man gabus na barangay,
talagang mabibisita po tabi dahil taga sino man ang numero kan mga personahes kan City Health Office na nagtuturuwang-tuwang po tabi dyan. Kapag man ka nasabing QR as in sensor, mas madali pong ma-identify ninda. Lalo na po bako karaw-karaw ang nasabing helang na posible po tabi na maging kausa po ni na malalang helang as in posible po na may magadan. Maray na pagkauto kay Sir Homer Relis Talola, sabi na good noon everyone. Blessed Wednesday po Ate Angel. Kay Ma'am Jamaline, sabi na good afternoon po Ma'am Angel. Ano po man Kuya Nald, pwede nga tang magsuro-suro vlogan. Tagari, dakol-dakol ka pang kakawikawon. Sa kuya po naka-partner sa The Technical, si Kuya Ronald Baldo. Sa IT, si EJ Berman, asin si Jerome Nico Martinez. Ako po si Azel Mustaza. Bye-bye! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo